So video la nali tum hanang than ponji la bangke non PM Kisan 17th Installment komantu sinali tum ekona long nang kachi thabji ma la so puthak sipini nali tum han la so video long nang than pachini ponik po la pen la so details matel update la pen a time la bangke nali tum non la so video arlo si thekpon long ikpo nali tum jong se la so YouTube channel long nang ka humri milang plte ka chinghon pen nali tum subscribe igon la pen latest update kilong verja fan adunges tame belarjan thegloi hodas tame nali tum berpon ikder non tang de non la 17 installment komantu sinali tum ekona long nang ka chithabji mala so puthak matela so details le chithan polonang lapen lang polonang patiek penon PM Kisan 17 installment komantu si nang ki jangjima lapen komantu si la so le kilong jima la so details matela so aputhak pini nali tum panang than pichini ponik po lapen kidam tang 16 installment ba nali tum Kijang la bangke 16 installment la bangke 28 February 2024 achiklosi suri thoka tangka nalitum ekon long stame nangjang iglo la penalitum stame la solle bange long dun ikpo long CPM Kisan long amen do la pen la solle long igwa tum la bangke la pen kilong le lang atum nalitum stame PM Kisan ale jong si chipalong dun ji plate Prabjin penalitum new farmer registration la sodim ber penalitum Prabjin penalitum apply igon da pen kedam tang ahod bangke online ka apply process la bangke bon ikche staminon puthot dak input ponik elo la pen koson se online ke apply ning jimal la so puthak stamenili already mate video nili ka upload tang do iglo la pen ka apply tang atum jongsi nalitum alisolong nang limen doma bemal la bang check ji afan nalitum la know your status podim nalitum ber ikong nangpo la sodim ber iglo pula nalitum dak pen details pang lang pon mipo la pen amen ta do la pen ali stame ke dam tang hodlong dun iglo lason abang phumate abang fitun do pul nalitum prabjin pen dak KYC bang complete ignang pon nalitum KYC nalitum complete global de la soale banke long don ikpo KYC complete ji afan nalitum CSC center long dan pensi KYC bang complete ignang po la pen beneficiary list jong si chilang exi kumama abang fu abang fiamen si kidoma la sopta chilang exi pul de nalitum la beneficiary list long nalitum ber ikon la la pul de nalitum langlong ikpo tangte non kece thandam nang ji aputhak bangke komantusi 17 installment bangke chathabji mala so puthak si nang than pachini ponikpo lapen offline ka apply a process tamen nili kidam tang hot piklang ponik elo lapen a form long nalitum kinang so details la bangke nalitum fill up nang po lapen tibok he nalitum gram panchayat kalte block long dam pensi samit dam nang po mate agriculture office on damon nalitum submit dam ikon lapen online dong se apply example te ka apply details aputhak stamini le upload poni gelo nalitum prabjin pen dam pen lang dam ikon tangte non pathiek pen chithan pono nang komantu ache close nangke jangji mala 17 installment bangke la so puthak non lang pono nang 17 installment ke chithabji chiklo labang ke dak me chiklo si je tha ponik po lapen adet lapen a time bang dak fix pon pelang sitame me chiklo bang ke je tha big week po la non april lo lapen non ki bang ji chiklo me chiklo si first week mate second week molam bang ke la sole mate 17 installment la bang ke nalitum ekona long stame nang jang ek po lapen nalitum long pon ek po lapen kon ans nang ke jang jima la bang ke kachini dam mateng pulte 6000 se jang ekpo mate 6000 ale atangka bangke nalitum long pon ekpo apan asa video nalitum ka an share ego karbiang long rasta me palang ikna lapan pachini ikna ason update nalitum kilong versi fan la so YouTube channel banalitum subscribe ikon latest update kilong versi fan nalitum bell ajan theglai rasta me nalitum berpon ik der non tangte non pathiek pen ington ponanang domithak me kadukawe karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do anfastami nilhin pen kardom